sekalian, kembali lagi di YouTube channel Joko Mahaba atau Klinik Mahaba. Pada hari Minggu tanggal 5 April 2020. Ini pasien yang ketujuh. Namanya Bu Murini. Umur ini darahnya 122, paru-parunya 70, jantungnya 101, fokusnya keputihan, batuk bronkitis, jantung tinggi, saraf saluran kencing, radang payudara. Oke. Ini radang bronkitis. Beneran sakit. Kalau belum pernah sakit sih. Radang payudara. Gini, tenggorokan. Oh, tenggorokan. Beneran sakit. Infeksi tenggorokan, wes. Saya kalau infeksi tenggorokan. Radang kena infeksi tenggorokan. Pilek juga. Dan ini masih tahapan yang ketiga. Setelah tahapan yang pertama didolpin kaki di depan, kemudian tahapan yang kedua diperiksa menggunakan alat stetoskop, kemudian yang ini tahapan yang ketiga, totok refleksi syaraf. Dan ini tahapan masih yang ketiga, ditotok refleksi syaraf bagian punggung dan juga bagian pinggul dan bagian tubuh belakang lainnya. Kemudian ini tahapan yang keempat, direfleksi menggunakan alat dolphin yang lebih cepat penggunaannya untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi syaraf. Selanjutnya tahapan yang kelima, direfleksi menggunakan aliran listrik. Yang diolesi air asma terlebih dahulu. Dan ini apabila kakinya bergerak berarti saraf inti atau saraf pada kaki mulai bereaksi dengan aliran listrik yang dikirimkan melalui tangan. Seperti ini reaksinya.
Kemudian bagian saraf leher juga. Allah Akbar ya Allah. Dan apabila ingin mengetahui adanya aliran listrik, bisa dilihat ini alat-alatnya. Gunakan alat yang touchpen ini seperti biasanya. Belum. Ini ada aliran listrik berwarna merah. Enggak kelihatan. Ada ini Nih. Ada enggak? Aduh. ada warna merah. Masa. Kelihatan. Wah. Ada. Ini ada warna merah. Julep tenanan loh. Sakit enggak? Benar. Kemudian direfleksi aliran listrik bagian leher. Selanjutnya tahapan yang ke-6, dolphin kretek. 1 sampai 6 menit. Apabila ingin mengetahui video kami yang lebih menarik lagi, silakan like, subscribe, komen, dan juga share. Dan apabila ingin mengetahui tentang masalah herbal dan juga ramuan kami, bisa komen di YouTube channel kami. Dan terima kasih.